Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatekista indi lamang isa ka buluhaton, kundi isa ka bokasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Jaro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema, Journeying Together in Communion, Participation, and Mission. Sa ululupod nga pagnakaton, sa bana sang paghiliusa, pagpakigbahin, kag misyon. Ang Jaro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, sa panawagan nga pamatian ang tagsa ka mga panaysayon sang kabuhi, istorya sang pagtuo, kag bokasyon sang aton pinalangga nga mga katekista, nagadala sining pinasahi nga programa sa pagsabat sa mga pamangkutanon. Ano ang kabuhi sang isa ka katekista? Paano gintawag ang isa ka katekista? Ano ang mga kasakit sa pagsabat sining panawagan? Kag ano ang kalipay sa tagipusuon nga indi matupungan? Mga kauturan, kita tanan ginatawag sang Dios, tungod kay ikaw, kita, ako, katekista. Paano mangin bagani sang simbahan? Mga utod, ang kabuhi sang katekista, isa ka kabuhi nga larawan sang nanari-sari nga balatyagon kag emosyon. Sa sining programa sang Jaro Archdiocesan Commission on Catechists and Catholic Education, sa handom nga ipakilala ang kahulugan, pagsakripisyo, kag kalipay sang pagkakatekista. Kag ibantala ang bokasyon sang kabuhi nga nagasabat sa panawagan sang pag-alagad kag pagkatampad. Ako si Berlin, Youth Catechist sang Parokya sang San Rafael, kag hugot nga ginapakilala sa inyo si Nanay Lagrimas, katekista. Paano ako nakasulod sa isa ka katekista? Ang una-una, ginpadar-an ako ka sulat sa Barangay Dalicanan nga sakop ka Passi. Nga hay nagatudlo ka katekis sa IPROG, hay waay katekista. Ginpadar-an ako ka andang, ano, kamal-am nga si Mrs. Corazon Palma nga masulod ako sa katekis. Nagbaribad pa gid ako nga indi ako hay may bata ako nga gamay. Tapos, one time, nagpatawag ya barangay namon ka, ano, kadang ka meeting para sa cooperative, barangay cooperative. Nag-attend ako. Ya dang speaker namon si Sister TC Pagay. Pagsun, pagkatapos didto ka amon nga daw 3 days namon nga seminar, namangkot, nagkuon kadya nga, sin-o gusto mag-ano sa katekis? Pay sa pinsar ko kada daw waay gid, siguro, ana gid ka Ginoo nga padihot nga masulod sa katekista. Manaya gusto nga magsulod sa katekista, sa Sabado may seminar sa Passi, may meeting. Nagkuon ako, nako ako, nako kada, dayon nagpanaw ako pagka daw gin-akseptar ko didto, masulod ako, nako, i-try ko abi. Dayon, pag ano kato, nag-meeting ako, daw pira ka meeting. Gin-ano ko, indi pa ako katekista, pa gid ang, ano, sa Passi sang una, amo daw may mga meeting, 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 indi ka pa katudlo sa eskwelahan. Dason nag-ano iti mga Daw mga 1 year gid akon nga observe, observe. Hay, ti indi ka kamadre pagpaanon mo. May mga demo-demo nga mga amo da. Ti daw naga-enjoy man ako katuya, hay dang daw kanami man. Ako maano la ako, nako sa bana ko, huo man, katekista kaw. Ay, sa time nga to, daw nagmasakit ya bana ko, gin-operahan. Nagaano ako, gipangayo ko gid sa Ginoo, Ginoo, ano dapat ko nga himuon, maserbisyo ako kanimo paagi sa katekista, basta dang buligi la ako nga mabulong la bana ko. Daw nagpangako man bana ko, maintra ako sa katekista. Amo di ako nga ginkuan nga paano nga nakasulod ako sa katekista. Sa ako, ako isa ka katekista, may isa man ako nga mga naagyan nga mga kasakit, nga mga amo da sa mga ilabi sa mga pamilya ko. Una-una ko gid nga na-encounter, sang katekista do ako, daw waay do ako pagpahimunong sa balay, may mga Ultreya, may mga amo da ako nga naatinan, mga marayo nga mga barangay. Tapos, pirmi la ako gahibi, hay ginakun-an ako ka bana ko ka, ano do da, bisan tarong daad man ako nagatarong, indi ka do katanom man nakatarong sa balay ta, hay nagsari la timo man naka, ano, kadang sunod-sunod, kun diin da man na dang mga pari man nagaragto. Nagahibi la ako kaday. Tapos, isa pa gid nang sang urihidon, sa Passi pa lang ako kata, mga 2 years ako nga na-attach pa lang kami sa Passi mo. Pay, antes ako mag-ano, magtudlo, mga 1 year nga, ano, kwan ko, sa, ano, mga daad sa Madre, nakaagi man ako kahibi. Hay may demo-demo kami mo. Mamo na kun ako ka, ang coordinator ka Passi kato nga. Maman-an ko imas kun daw ano kakahang ya sibuyas Bombay. Antes ikaw magkatekista, man na kada. Ti gali da sa pag-demo, ang topic ko kato Amay Namon. First time ko nga nagatindog ako sa, ano da, sa dang atubangan. Ti mga eskwela ko, mga katekista man. Waay ako kapasar, naghibi gid ako tudo-tudo gid tana nga, kwan, nahuya ako mo. Nga amo to bala, waay ko kapasar ka amo to, 60 akon average sa Madre. O, sige bala to gid pa gid, kwan pa gid, pagkadason pa gid kato nga next month pa gid, ginpa-demo ako. Ti nakapasar ako doon, ti amo dito ako kag nakatudlo. Ba, duro mga ako nga na-eksperyensyahan dyan sa Passi nga nagahibi ba ako eh. No, agyan nga mabalik, mauli kami, indi kami ni Monsieur, ay, patawaron lang ta kato kami, si Monsieur, di ba? Nga waay kami ginataw-an ka plete. Gahibi kami, ti mauli ka, waay timo ti singko. Pag-abot mo sa balay mo, gab-i dun, maabot ikaw, ay ikaw kan-on, hay gin-ubusan ako kakaon ka bana ko, ginpaon sa ayam, para nga dang pag-abot ko, ay ko kan-on. Pag-abot ko kada, hay ti, pagbukas ko kaldero, ay man it kan-on, maturog dula ko kada. Na amo da ado lang. Dason sang urihi, gin-transfer ako diya dun sang 2094, gin-transfer ako ni Monsignor Diva diya sa San Rafael. Maduro hibi akon, naghibi gid ako nga gakupo kay Monsignor. Nga, "Monsignor, indi la ta pagdara sa San Rafael, hay waay takot amiga, waay akot kilala, mga amo bala da, maka-encounter duma ako diya." Tapos, kun ako ni Monsignor, "Waay kita mahimo, hay ana ka Ginoo nga pagbuot nga diyan ka duman maibutang." Aba, pag-ano do to, diya do ako kay Father Glo. Dang pag-abot ko di, daw waay man ako iti kalipay man hay ti, waay ako't nakilala kananda, hala, sang uri nga best friend nga, hala dun. Sa serbisyo ako kay Father, dara-dara na ako, kon magmisa tuknamon, nadara na ako. Ya isa ko pa gid nga naanuhan. Paghalin dun ni Father Glo. Birthday ko pa, mana, huo, Imas, mana, birthdayhan ta ikaw. Pagsimba ko nga Domingo, mahalin do tana ti pira ka tuig nga imaw namon. Hibi ako nga hibi, nga hibi. Hasta sang urihi, nga ginhalin tana dun sa Anilao. Mga pira lang to ka bulan nga dang ano ni Father to, nga nakanotisya kami nga napatay. Hibi ako nga hibi, hasta nga waay ko kaabot ka bangkay ni Father. Duro gid nga mga, ano, amon nga mga kwan nga dang kabudlayan nga naagyan, mga ginasang urihi duman. Ya ginaano namon, indi lat Iprog amon ginatudloan, kundi hasta kami sa Madarag nagatudlo. Agyan nga nagahibi man kami sa mga maestra nga waay kami ginadepara man, mapakomunyon kami, waay maestra, kami lang, waay kami ti ipakaon kay Father Abing. Oo, nagahibi kami, duro gid nga tanan nga kasakitan amon nga ginakuan, may sa eskwelahan, may sa panimalay mo, nga mag-abot kaw, kun-an ikaw nga dar-on mo ya kaldero mo, dar-on mo banig mo, sa simbahan, tuwi ako maistar, amo gid purmiro ko gid nga ginakasakitan ang akon gid nga mapamilya, hay indi ko sanda madara nga mag-irimaw kami, naakig sanda, hay sang urihi, sige do tayuyon ko nga nagaserbisyo ako, hala, nakun-an ako nga, dara do lang man ang kaldero mo, kag tuya ka mag-istar man na kay Father Glo, o kon sin-o pa daw mga pari dya man na nga nagabulos. Ti, upay waay gid ako magkalingkang kato, gahibi ako kadi ang kwan. Sun sa mga tawo, ginalibak kami nga sa daw mga buang da man na dang mga katekista. Ti kon kis-a da batian ko madia nga dang amo da katekista, waay serbisyo nga waay ti suhol, daw mga buang kami. Hasta dun nga ginhimo duma ako nga dang coordinator duma sa dang chapel namon. Naka-encounter duman ako tuya. Hay mamisa dun, naghibi duma ako kato hay maninay ko gani tuya, hay dang daw gin-move namon nga piyesta. Ano kon una? May ibayad ka man na sa misa, man na, nga daw, kwan ka man na nga isa't gin-move mo man na ya, gin-islan mo man na ya dang, ano da, ya dang petsa man na ka pista. Naku, indi ako maninay nag-ilis, kundi si Father Abing. Dang duro gid ya, ano na kanakon, ginbuyayaw na ako, gin-akigan ako. Ti duro kami nga dang decorate bala ka simbahan, duro kami. Ka daw nahuy-an gid ako, hibi gid ako nga hibi. Naku baw, naku amo dayon ako kon katekista ka, duro gid ma-encounter mo nga naku nga mga, nga sa pamilya mo, sa komunidad, ginahikayan ikaw, nga amo ikaw kadya, dang indi, dang waay ka daw pag-ano sa balay mo. Sa komunidad, ikaw sari ka panaw-panaw, na amo daa. Pagkadason, duman nga, dang ano duman, nag-abot duman nga balatian ka bata ko. Ang gin-dengue. Pag-dengue ka bata ko, naggrabe ya bata ko tuya sa hospital, gindara namon. Ano, gindara namon sa Pototan. Gin-refer kami ka Pototan sa, ano, sa Western, hay nag-bleeding sa. Ba, tuya ako duman nagsari, duma ako kan, kwan. Ginoo, ikaw do gid lang, dang ginregalo mo kanakon, kon itao mo pa da kanakon, buhion mo, sa kanimo do gid lang, iregalo lang kanakon dya bata ko. Pay nagahibi ako kada nga daw, nagahibi sa ano ko, pay indi ako kapaturo ka luha ko, nga amo daa abi, daw duro na ako, sang urihi na ako, daw ano mahimuon ko, Ginoo, mahalin ako sa katekista, hay daw duro na ako do nga kasakit ako nga gintao mo kanakon nga mga encounter, nga may kabudlayan, may matudlo kami to sa ibang eskwelahan, may, daw indi ko lang makuan nga matanan namon nga mga sakripisyo, kag ya ginakasakitan ko gid amo da ang sa panimalay namon nga kon nag-abot ako, ginaakigan ako. Sa pagpangamuyo ko, ti, na ano ko man, ti amo da ay mga kasakit ko gid nga naagyan sa kabuhi ko gid nga indi ko gid da malipatan, nga halin nga do ginpadar-an ako ka balatian ka mga bata. Isa pa gid nga ginakasakitan ko gid, may gin-adopt kami nga dang hinablos ko, ginbuol namon sa Mindoro. Kaso lang, amo pa gid to ya, isa ko gid nga kasakitan nga ma-pull out ako sa katekista, nga nagsari ako kahibi nga hibi. Hay tong ka akon nga adopted nagbusong. Ti dayon duro lang nang napangtudlo, hasta karang urihi nahuy-an ako sa barangay nga bana ko kuno nagpabusong. Ti ginsari ko duma ka ano, sari ako kahibi nga hibi. Hala gid ako kahibi nga hibi. Nako, Ginoo, ikaw daw gid lang hay, way ako nag-report ni sa kay Father Abing, ginpatawag ako ni Father Abing nga amo da abi, ti ginsugid ko nga amo dya problema ko, nga amo dya, sari. Nagngiwang ako katuya, kahalalal ako nga hibi nga hibi. Nako, Lord, ikaw daw gid lang kadya ya solusyon kon maano ako. Nga amo dya mga kasakit ko nga nadumduman ko lang iba nga mga ano daw, the part bala daw, indi daw ko gawa kadumdum ka iba ko nga mga ano nga naagyan nga kabudlay. Sa ako nga kasadya, nalipay gid ako kag gintao kanako ka Ginoo, tungod ang akon nga pamilya nadara ko dun. Asun may paghangop daw mga pamilya ko, ya bana ko, ya kabataan ko, daw intindihan dun nanda, kag sanda mismo dun, nagaobligar dun sanda kanakon. Kon diin ako maagto, ginapreparahan daw ako ka mga balon, mga kwarta, o kon pagkaon, mga amo dya. Tapos, sa mga ano dun, nalipay gid ako. Kon maagto ako sa eskwelahan, marayo pa ako kada, nagadaralagan dun ang mga kabataan, hay dado do si ano nanda, si ma'am nanda, si sister nanda Imas. Hasta subong gani nga mga dragko do sanda. Ay, diya daw si Sister Imas, ginaplitihan ako, mga amo da bala daw. Ay, nalipay gid ako ka ano ko gid. So, hasta nga nag-abot duman si Father Abing, nami kay si Father Abing, hay dang sa tanan nga mga programa na, dayan gid kami kada, daw ga-enjoy gid ako katuya. Hasta nga nag-abot duman si Father Sulping, sa kay Father Sulping, ay daw happy gid ako sa kabuhi ko. Hay tanan-tanan nga barangay diya sa sakop ka San Rafael, naagtunan namo, hay kami nagatao ka pre-baptism seminar sa mga piyestahan. Oo, mga amo daa. Daw nasadyahan gid ako, daw naka-eksperyensya ako, daw nagdugang ya imo bala nga dang hibalo, mga amo daa. Ti, dang tatlo kami kada ka amo, tatlo kami sa isa ka team kada nga nagapanaw. Ti, dason pag-abot ni Father Nuno, gin-cut off duma to. Ni, way duma kami nagsunod. Pay, sang si ka Father Nuno, naga-enjoy man gihapon ako sa ano, pa gid nag-enjoy ako. Pagpaeskwela kanakon sa ECI. Samtang sa ECI ako, oo, purmiro ko gid man naglibog ulo ko. Hay na-encounter ko to sa ECI within 85 kami kabilog mo. Purmiro kami ya pioneer class. Sa 85 kami, nako ay, daw ako lang kadya high school graduate, nga mga amo bala da. Pero daw ga-enjoy ako, hay ginamin ko bala nga makadugang ako ka ako nga kaaram, pay may enjoyment ako, may kasakit man. Hay ti, kon may tuition, tuition man mo, naanuhan man kami ka kura paroko namon. Ti, tapos kanang urihi, waay do ako ginsuportar ni Padre. Pay ginalipay man ako gihapon, hay ginsabat ako ka isa ka dang amiga ko nga Teresiana. Hasta si Ma'am Tacorda, na, amo sa si Ma'am Tacorda, naka-ano da kanakon, nakabulig da kanakon. Ay, ga-enjoy gid ako, tuya gid ako nag-enjoy sang, ano to, second year, third year, nag-enjoy gid kami tuya, ay, naka-ano, ay, kapin pa ko tapos to kami, ga-ending to kami. Ay, daw kasadya gid, hasta kami nag-fourth year, ginhalin naman kami to sa regional seminaryo. Tuya kami nag-graduate. Ti ya mga maestro namon, mga pari do karon. Si Father Mark gani nga da, maestro ko da sang third year ako sa, ano gani, scripture 3. Na maestro ko da si Father. Naga-enjoy gid ako kada, ay, naku daw, gina-enjoy ko ya pagkakatekista ko hay. Basta naku, dang kun-on da gani kuno daw way ako pagmal-am hay tungod ka, basta kun makaagto lang tako sa eskwelahan kag makatudlo tako, naga-enjoy tako hay, nagasaot-saot tamo, nagakanta-kanta. Ti, kapin pa pag-ECI ko, ay tako, pay nahuya ko gani ako nga naka-graduate ako sa ECI. Indi gid kuon nga perfect gid namon tanan-tanan tuya nga mga ano nga natudlo. Hay daw kami baya, ya pioneer class, daw ginpaagyan man lang kami kato, daw waay gid kami ginpatutukan. Daw ginpabudlayan gid kami ni Monsignor Pete. Pay agyan man kato nga ginapatawag man ako ni Monsignor, waay ko ti bayad ka, ano, ka tuition. Ti nalipay gid ako kada hay ginpabalik duman ako, hay gusto ko makita ya mga classmate ko na hasta subong, ay, nga gin-appoint ako ni Father Elmo nga mangin coordinator. Sus, ako ko isa, waay ko gakun-on nga amo da nalipay ako. Pero at least nalipay ako, hay makita ko duman akon nga mga classmate, mga sanday Ma'am Tacorda daw, nahidlaw ko man bala. Ti amo da nga daw naga-enjoy ako. Basta ga-enjoy gid ako sa katekista. Kabay pa daad nga ipadayunon ka Ginoo ya akon nga kalipay sa pagkakatekista. Kag indi gid ako malingkang ka Ginoo nga dugangan pa gid ka Ginoo nga mangin mabakod ako pa gid nga katekista. Ay, kung kis-a nagalibog man ulo ko, ay ti may daycare pa ako, katekista pa ako. Pero at least, enjoy ko gid akon nga katekista. Oo. Amo lang da akon nga enjoyment. Ako si Lagrimas Panerio sa parokya ni San Rafael Arcangel, San Rafael, Iloilo. Ako, katekista! Kita tanan ginatawag nga mangin tingog sang ebanghelisasyon. Bilang laiko, ang panawagan sang Dios naangot mismo sa aton kabuhi. Kita gintawag nga mangin larawan sang pagtuo, paglaom, kag paghigugma. Si Nanay Lagrimas, larawan sang pagkatampad sa masobra 20 anyos nga tuig nga pag-alagad. Pagpanghangkat man ini sa aton tanan nga mangin bagani sang aton simbahan. Tungod kay ako, ikaw, kita tanan, katekista.